Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa padagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Yari kita sa ika-11 ng petsa sa bulan sang Marso tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Magainop na kita, tubdob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan.
Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon daw marugal o mang palibot ha? Daw nagulan-ulan na sa since pagkagabi o kagkainas ang kagahon pero sa gihapon nagaro aligmat kita mga kaaksyon sa pila ka mga pagarotopa sang ulan no? Oro bantayan kag basi pa man lang nga matunaw ini ang ginasigahom nga bagyo bla o kay kabudlay kung kaysa yari na ta sa Kwaresma dapat mainit na siya no. Sige kamusta nga to sila nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan magainop na kita tubtob kita sa Tacloban na 15 sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kag sa Oriental side man sa aton siling nga Negros Island no kag sa tubtob sa malabutan sa aton siling nga pag-broadcast sa bugos nga Region 6 inopdanay kita mga kaaksyon sa pagdala sa mga balita samtang ang iban sini gapanyagan ang iban sini wala pa kay wala pa dalaplion ay puwerte. Sige sa kinanda na ko ang inyos ni kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial mangingkopod ta si aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa banwasang kalatrabaho nagpanguna sa may pinakamadamo nga COVID-19 active cases sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang mga matagas nga opisyal sang probinsya magasaksi sa ceremonial vaccination sa Silay karon sa hapon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Action Art Tayhupon. Ini may kang tanan sa improvement sang evacuation center sa Barangay Vista Alegre nga gin-convert bilang quarantine facility na tapos na sang Department of Public Works and Highways turnover ceremony pati gayunon buwas nga adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa Tactical Motorcycle Riding Unit o kung TMRU balik na para sa crime prevention. Bulig sa mga stakeholders para sa dugang nga gas fuel sa TMRU ginpasalamatan ni BCPO Director Colonel Manuel Placido. Sa nukpo naman nga balita ni aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa kapulisan sa probinsya mangsaway sa mga tawo nga nagahimo sang displaced public affections. Kag pagpatay sa truck driver sa Sagay, wala pa sang suspect. Samtang balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Grabar, Bureau of Fire Protection Special Rescue Truck nagabot na sa syudad sang Bacolod. Kagiban pa ang mga balita sa patrol karon dugay-dugay. Samtang sa syudad sang Cadiz, igabalita man ni Aksyon Roger Gotib. Isa patay, isang kritikal ang kondisyon matapos nagbungguanay ang duha ka mga motorsiklo. Subo-subo maning balita, no? Samtang sa aton sining balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, 10 bilyones pesos nga pondo para sa quarantine hotel sa mga OFWs ginapangabay sang uwa. Pamilya sang siyam ka mga persona nga napatay sa Calabarzon Police Operations ginhangkat sang kapulisan nga magpasaka sang kaso batok sa ila.
Manghangkat pa. Ay, huugid. Ti sino manabing sibilyan na magpasaka sang kaso kay ang kalabanan sinikag kaupdanan sang napatay yara na sa prisuan. Kanami man sang radar ninyo, no? Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan ilabi na diri sa Region 6. Kag sa Bacolod kag Negros Occidental karon dugay-dugay gabalita na ni Aksyon na Eden Aboso. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa aton sunigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang sa mga kaaksyon tang ayara na sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod, nagatutok na sa aton sining balitaan, lihog ta i-like kag i-share ang aton sining program para siguradong sigurado. I-like lang kag i-share ang aton sining programa. Plus, ipadala ninyo sining mga mensahe kay hatagan tay na igtalupangod sa diligid lamang madugay. Kag sa mga kaaksyon ta baya website nga naga-monitor na baya aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta baya Aksyon Radio Bacolod, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sang unang draw sa Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Webes, March 11, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 32 kag 13, liwat 32 and 13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon tang nagapwesto na. Nagapwesto, nagatutok na sa aton sining balitaan, no? Daligid lang kay i-open ta na yan na yun. Kag mag-likes man kita sa aton sining programa kag mag-share, no? Sige, sa mga kaaksyon ta, tutok na. Parang sigurado samtang yara kamo sa inyo tagsa ka mga olubrahan, puluyan, kag kung ang iban sini naga-travel man, welcome na diri sa inyo sining pagpangalagad, no? Ayos, sige, daligid lang. May lang pagpamati sa kay Kimosabi Ching Majilan. Ay, pwede ba? Kimosabi. Kay Virgo September. May lang pagpamati Virgo September sa sininga odto. Kay Raymar Hicano Haliasgo. Kay Vanessa Mayo. Jan Resicio. Christine Minies Villalobos. Josephine Asisor, Bia Jonathan, present naman, no? Salamat gid sa inyo sininga pakigopo. Daligid lang, no? Kay tirahon ta niya ng iban pang mga kaaksyon tao. Kay Arlene Jocades, Jocelyn Joan Cabales Guliman, no? Kay Vivian Pondales Gumban, kay Joval Trinidad, Jenny Ferrer, may lang pagpamati man Madam Verinia San Antonio Alpendara naman siya, si Cleo Havison and Mayumi Guda, okay, kay Rimar Robles, Emily Hendrala, Enting Biboso, kay Gian Resicio, Rafael Diaz Jr., Sheila Alagos, Guillermo Clarito, Percy Ortiz Teayon, and Raymond Ligaspi Pinida, no? May lang pamati. Kay Antonio Talaban Oriol, may lang pag-monitor sir, no? Vivian Pondales Gumbanara naman, Jobal Trinidad, no? Ara naman sila tanan, nakatutok na si Homa Lumina and Atia Kim Eriman, kay Suset Alunan. Salamat gid mga madams and sirs, no? Sa mga nag-like, Lilian Barbasa, Jeneline Huerba, kay Yern Grigas, Arlene Jocades, Jocelyn Juan Cabales Guliman,
and Mayumi Goda, kay Emily Hendrala, may lang nga pagpamati. Rafael Diaz Jr., Sheila Alagos, Guillermo Clarito, Aranman siya, si Raymond Legaspi Pinida, and Jibong ni Pumusino, Rotter Kirk, Lorenzo Olmido, may lang nga pag-monitor, no? Sige, daligid lang kay diri sa pihak nga bahin pang lantawon to niya na yun kung ano ini. Dali lang ha. Parang siguradong sigurado, no? Ayos. Sino ni isang nadulman? Nadulman. Sige. Dali lang ha. Kay ilang taon to na yan ay si Lizelle Miranda Sacare. May lang nga pagpamati, madam, no? Kay Cardo Martin, Lilian Barbasa, Jeneline Warba, no? May lang nga pagpamati sa inyo tanan-tanan. Dali lang kay Idrisa dalong nga portion basibla malipatanaw. Kay V. Bacosa, kay Alex Montesa, Henry Caromba, sa kay hindi ko maintindihan ni madam. Ininsik mo. Kate Rivera Vargas, kay Yuditorta Dilapinia Barbicchio, kay Josephine Asisor, Bia Jonathan, present naman. Salamat gid mga sirs and ma'am, no? Thank you, Gid. Karon naman ang iba na, mahina ang kalaban. Daligid lang standby sa mga iban pang nag-likes nga nagpadala sa mensahe ninyo pakarunan ta ina sa aton sining nga pangalagad. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may... Karon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:42, 11:42 na mga kaaksyon.
Sige, karon dugay-dugay manging kaupod ta si Congressman Alan Peter Cayetano sang Tagig Pateros, no? Karon dugay-dugay lang. Former senator nato na. Kag ti former House Speaker mga kaaksyon, no? Pwede ba lang maghubin ang may edad na? Pwede gid. Importante mag-DTX. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras. Sining bahin kadtuantang balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Napulo ka bilyones ka pesos nga pundo para sa quarantine hotel sang mga OFWs ginapangabay sang OWA kag pamilya sang siyam ka mga persona nga napatay to sa Calabarzon Police Operations bala ginhangkat sang kapulisan nga magpasaka kaso batok sa ila. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, bugos nga pungsod or sa Western Visayas sa Region 6 kag Driman sa Bacolod kag Negros Occidental. Kuya Bakson Eden Abuso. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Oh. Ano na? Okay na. Good. Siya mo ginabasta may mga bag-o kita diri nga mga kabagayan, no? Good. Nagpangabay action rex ang Overseas Workers Welfare Administration sa Kongreso sang dugang nga 10 bilyones pesos nga pondo para naman sa nagapauli nga mga OFWs. Sunod kay OWA Administration Hans Kakdak ang pagdugang sang pondo ang resulta man sang pagdugay sa mga OFW sa mga quarantine facilities. Dugang pa silang nagatener sang 7 tubtob siyam kaadlaw samtang nagahulat sa ila sining swab test results kag madumduman ginrekomendar sa Department of Health nga mga nagaabot sa Pilipinas gikan abroad ang ipaydalom sa swab test sa ika-6 nila nga adlaw. Sunod kay Kakdak, naglambot sa 2,000 tubtob 3,000 ka OFW sa nagaabot sa Pilipinas sa isa ka adlaw kag karon may kapin 10,000 pa ka mga ROFs ang nagatiner sa 140 ka mga quarantine hotels. Ang gobyerno ang nagabayad sang 3,000 pesos sa mga quarantine facilities bisan pa sa mga 5-star hotels. Sa iban pa naton nga balita national, ginhangkat naman Action Rex sa Philippine National Police ang pamilya sang siyam ka mga persona nga napatay sa operasyon sang kapulisan sa Calabarzon sa tung Marso 7 nga magpasaka sang kaso sa mga police officers nga ilagin aligar nag-summary execution. Sunod kay PNP spokesperson Brigadier General Ildebrandi Yusana, kung mayara sila sang ebidensya, handa man sila nga tubangon kung anuman ang legal actions nga ipasaka nila batok sa kapulisan. Dugang pa ni Yusana, magapatigayon man sila sang investigasyon. Angot naman sa among nga reklamo, bangod wala nila ginatolerate ang kaangay nga buluhaton kung naglapas gidman sa kasuguan ang kapulisan. Naibaloan ginaangot sang pulis sa mga legal activist ang mga
napatay. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 118,630,045 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara na sang 94,238,652 nga mga naka-recover, kag may 2,631,996 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot sa 603,308 ang nagpositibo na sa COVID-19, apang mayara na sang 546,293 nga mga naka-recover, kag mayara sang 12,545 nga nagkalamatay. Sa Negros Occidental, kahapon nga adlaw, mayara na sang 14 kapanibagong nga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 6,885, samtang wala naman sang may na-record sa syudad sa Bacolod, rason nga napabilin sa karon sa 5,845 ang kaso, kag mayara na lang sang 70 ka-aktibo nga kaso. Isa man ang panibagong recovery kahapon nga adlaw sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,600, samtang 188 sa gihapon ang na-record nga napatay bangod sa COVID-19 matapos wala sang may na-record kahapon nga adlaw. Sa bugos naman nga Western Visayas, 79 ang panibagong nga kaso sa COVID-19 kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 25,522, apang mayara na gid lamang sang 1,178 ka-aktibo nga kaso. 72 man ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 23,584, samtang 754 naman ang napatay matapos nadugangan sang 4 kahapon nga adlaw. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:49 ang aton oras. Sige, tutok lang sa aton sini nga mga kaaksyon, ipadalang ninyo sini nga mga mensahe kay tirahon tay na karon dugay-dugay, no? Ang report ni Aksyon Eden Aboso builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bio. Ang pinakabago, garantisado, kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo, D3 Bio, no? Tandaan tagid na ang ngalan, D3 Bio, aralang sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba, mauna tanian ay sa patrol taho kay may naggalabutan na subong nga mga additional nga kagamitan sang Bureau of Fire Protection. Isa diri ang Special Rescue Truck nga nagabot diri sa syudad sang Bacolod, pero intended ni siya para sa taga-probinsya, no? Kagiban pang mabalita, Bakson Alvin Graba sa patrol. Sa detalye, Aksyon Alvin. Ito na Rex ang handom para sa probinsyang rescue truck ang nagabot na kahapon diri sa syudad sa Bacolod, kag of course bantayan las 4 karon sa hapon Aksyon na Rex. Ini siya ang igapresentar sa gobernador sang probinsya sa Negros Occidental sa diin suru diri kay BFP Regional Director nga si Senior Superintendent Jerry Candido. Ining bag-o nga unit sang rescue fire truck ang pag-ausarawon sa probinsya bilang special rescue unit nga pagabugusan man sang kapin 30 ka mga bombero nga magaserbi bilang miyembro sang Special Rescue Force. Ano ni siya kadako man? Dako ni siya Aksyon na Rex kung ang kaangay siya daw medyo laba jutay sa isa ka counter truck bala. Amo ni siya kalaba pero equipped ni siya Aksyon Rex sa mga tanan nga mga rescue equipment. Okay. Sunod diri kay Senior Superintendent Jerry Candido. Actually, sarang ni siya makaresponder sa rescue operation. Galutaw man ni siya kung may baha? Amo ni ang mabudlay, no? Di kaya biko galutaw man ni siya sa mga baha bla?
Gani man, pero sunod sa iya, magamit ini kung may mga landslide sa ibang nga lugar, action na Rex. Pwede ni siya magamit except lang sa mga baha-baha ni. Oo, especially, except lang sa mga baha-baha. Pero posible, kay halog man sa sulod niya action Rex, nga pwede gamiton man for any rescue operation bala action na Rex. Now, sunod diri kay Senior Superintendent Pila ni Candido. kabilog na galabutan, subong? Actually, isa pa lang ang nag-aabot. Pero Intended ni lauman, para sa Negros Occidental, kung including ang siyudad sa Bacolod ni? that includes na sa siyudad sa Bacolod Action Rex. okay. In any event, kamay matabo biteriya sa aton sa siyudad sa Bacolod. Ah. Sunod sa iya, iniya magamit gid. Kaya nga, sunod sa iya, diri mga yapon na sa siyudad sa Bacolod iga parking. Ang temporaryo, naka-based sa ginpamtang sa Bacolod City Central Fire Station. Sa din na? Dira sa may dalan sang San Juan bala, barangay 8. Okay, Oo, dra dara na lang- ginbutang. Dara lang danay ginbutang. Nga, action niya ni Rex. Special Rescue Unit ni? Yes, sir. Amo ni ang Special Rescue Unit. Of course, Ti ang mga team sini halin man sa Bureau of Fire nga may rescue background man. Sir, actually, Action Rex, sunod sa iya, kay Senior Superintendent Candido, nga ang mga miyembro sang bombero nakaagi na ni nga training kag iban pa iga pa idalom sa liwat sa training meaning i-retrain liwat sa Action Rex. Okay. Plus sunod siya may mga bag-uman nga mga bag o graduar nga mga bombero nga diri man ka plano sang regional director nga iga paidalom sa training base kaga nga pagapunduhan man sang gobernador sang probinsya Action Pero wala ni Rex. siya tubig, you know? Wala ni siya tubig Action Rex. Bali mga equipments ng sulod niya. Sir, mga equipments ang sa sulod niya Action na Rex and at the same time sunod sa iya actually ang mga unod sini 90% equipped gini siya although may mga 10% pang kulang especially mausar bala ang inyong 10% magamit especially kung may mga landslide kaga iban pa Action na Rex. Ano na daw mga sulod yan na daman? Kasulod ka? So, karon pagabuksan i-present pa lang tanan-tanan. Okay, karon pagali ni. I-present pa lang karon sa Bali kay, nag-abot na Governor. diri sa Bacolod ang units pero ang presentation karon pa. Sir, oo, Dara sa pa. Kapitolyo. Sa Kapitolyo, sa Mayatubang balasang Kapitolyo Provincial Action Rex. Iti present ini karon kay Governor Bong Lacson. Kag may i-present man ano tanan-tanan ang ara sa sulod Action na Rex. Dumduman mo tong fire rescue ambulance nila Action Rex. Tidi na to. Para na Action na Rex o galing kay ini naka-parking diri sa Bacolod particular sa barangay Pahanukoy. Tinga naglinapta na sila iya. Okay, loaded naman, damo-damo naman to parking to. Siling ko gani ba, damo-damo nga lang taon mo. Pero tinakaw sa pagkadamo, kay dara palandaan sa Central Fire Station, daw may anom na nakapumbero mo. Gindugangan pa sa isa, ang iban pa Action na Rex, that is why nga ginpang lapta na for the meantime, kay ang kalabanan nga katabo nga may mga aksidentes dala noon, nga una makaresponder man ang iya sang BFP ambulance dito nga napahamtang sa barangay Pahanukoy. So, amo na ang ginausar man Action na Rex, sa iya, ti iniya, dako man nga bulig Dapat ginisa lang ni sila nga sa Panukoy ito yung ginbutang man. O, gani Basiya to yung barangay Panukoy. Iya sang BFP, ginpunduhan man of course ang barangay Pahanukoy. May mga gamit man Action na Di Rex. dapat kintingob na sa headquarters da man na kay kung isa ka larga lang bladayon tananaw. Isa lang ka call, ara dayon laptatanan. Gani. Kay hindi man lang na sa Panukoy ang iyang respondihan, di ba? Sir, hindi ba Nabilog mo na nga syudad siguro? Action na Rex amo ning katabo no mga previous to mga weeks and even mga nakaagi ka bulan din nakita taman ning ang usar sa sining bag-o nga fire ambulance nga ato sa Sumag may ara man sa area sa Kabug naga-responder man in call or on call 24 hours Action Ginaman Rex. man isang mga taga Bureau of Fire Yes, kung barangay Ginaman sa Bureau of Fire Protection kung sa rescue ambulance particular ang ining ambulansya may mga nurses man sila Action na Rex na miyembro man sa Bureau of Fire Protection Action na Rex. And isa diri sa mga bagay sunod sa iya amo ning isa sa iya mga handom nga mabilin bilang legacy sa siyudad sa Bacolod kaga subong man sa probinsya sa Negros Occidental sa iya Dini pagpapala. nagalin man?
Halin ni sa Manila, Action Rex. Ang ining rescue unit. Oo, halin ni siya sa Manila nga iya mismo nga request even antes siyang i-assign diri as regional director. Dapat mga 3 ni Guro Kabilog or 4. Kampiyon, kumiyara. May maabot pa Action Rex nga isa. Ha? May maabot pa? Oo, may maabot Pero pa. intended for Bacolod na. Intended na for Moises for Ibi Magalona, Banwasang Isabela. Isabela. Oo, kasi ko mo gina-repair ang bagong fire station dito sa Isabela, lauman nga ini nga bulan man may maabot na naman nga bagong fire truck. Fire truck na iya. Fire truck naman para Halin sa Isabela? Para sa Isabela. Yes, sir. Oo. Nga why fire truck ang Isabela? May ara Action Rex pero dugang na naman nga puwersa. Tigod laing gid man niya kung taga Bacolod kag Negros Occidental ang regional director kay Kapisan. Di man siling ko gani mapalaron kita kay aton Gani. ang regional director kunti kahit papano iya nga siling niya gani. Mayo man ni si anong ranggo ya gani subong? Senior Superintendent Jerry Candido. Jerry Candido. Mayo man ni si Boboy Plotinia at tumanto sa Iloilo Provincial Fire Marshal. Manug superintendent ta. Mayo man na. At least hindi nilang pabayaan lang Bacolod daw. May yaraman units, may preparasyon ng bla. May ara na naman gani bagong nga taga Bacolod nga na promote na naman Action Rex, senior superintendent na. Sa din? Si Tinaga bla. Oo. Si Dumdumang mo si Superintendent Dinaga, nakaagi City Fire Marshal sa Bacolod. Subong niya, Senior Superintendent na. Siya na subong ang Regional Director sa Cagayan Valley. Cagayan Valley siya. Dito siya assigned. Kung ma-assign din sa ato, kung di ba mapalaro na naman kita. So, kung ma-assign na naman diri Action na Rex. Pamatian ta ang pahayag ni Senior Superintendent Jerry Candido. We are not sending it to the governor this afternoon at 4 o'clock. In fact, ma-pull out na complete from the Iloilo to Bacolod City because the schedule sa pagtunog pag-present namon sa governor. Tingnan nato ning i-activate ang Special Rescue Force sa province of the Negros Occidental will serve, of course, the whole province, not just in Bacolod City, but it will be based in San Juan Central Power Station natin, no? Although we are planning iya din ang Tamarang Station at sa may Paglao, no? But in the meantime, wala ba ito na finalized, pero natin na based sa San Juan Central Power Station natin. And I think activations yun will come after some formal training natin sa natin Special Rescue Unit, no? Although ang mayroon na katatang theory and they have been trained but dito kumpletong na training. So subong ang matundumat ang training natin so also the province of Negros Occidental kag may training kasi ara na nilang gamit ang ilang training no na gamit sa rescue plan nato. Sino ni mga composite team nga igapay dalom sa formal training? Ang aton ng Special Rescue Force are scattered sa different fire stations. But ang mga bago natin yung mga recruits, one of the subjects sa ilan ng orientation course is the basic rescue technique. So, we are prepared for their engagement sa Special Rescue Force. Now, we will again recall those naka-training na sa PRTC ng 30 katao munang ako ni subject sa another Special Rescue Force training na ton na comprehensive na niya siya. Tapos, ang daily duty nila na niya, there will be only, I think, 12 na naka-assign din sa Bacolod City. So that will comprise the daily manpower complement sa atong Special Rescue Force. Kung kailangan na atong sa augmentation, you will then record immediately sa diaram sa balibot sa Negros Occidental. Rex, kabahin kita mga sa pahayag diri, no? Ni Senior Superintendent Jerry Candido. Sa dugang paginaton nga balita sa patrol, actually ginmandoan na karon sa BJMP Regional Office 6. Ining si Superintendent Rosemary Laguyo sa ang BJMP Provincial Administrator diri sa Negros Occidental para encourage no ang tagsa ka mga
tagsa ka mga jail wardens nga mag-coordinate sa tagsa ka mga local government units bilang counterpart para sa ila sining vaccination o kung libre nga vaccination nga igahatag para sa handom sang mga PDL sa sulod sang BJMP. Report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:02 ang aton oras. Sige, daligid lang kay yari ng Santon Placer Balsopo, pampakinis, pampaputi sa aton sining Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras. Daligid lang kay sining udto mangin kaupod ta si Congressman Alan Peter Cayetano, former Speaker sang House of Representative, kag representante ni siya sang Taguig Pateros, mga kaaksyon. Yari si Senator o former Congressman kag former Senator Alan Peter Cayetano sa interview sang DZRH. Papagising na mga impormasyon. Magandang umaga, Pilipinas! Alas 6:32, kasama naman ni Henry Uri, si dating Speaker Alan Peter Cayetano. Henry. Thank you, Angelo. At magandang umaga muli sa ating mga kababayang nakikinig at nanonood dito sa atin sa RHTV. Ngayong umaga, muli nating makakasama ang ating kaibigang senador at dating House Speaker. Walang iba kundi si Senator Speaker Alan Peter Cayetano. Mr. Speaker, magandang umaga po sa inyo. Mr. Senator, kumusta kayo dyan sa Taguig? Tumataas ang kaso ng COVID-19 na naman. I'm hoping na sa Taguig naman wala namang masyadong maraming kaso. Well, magandang umaga sa Luzon, Visayas, Mindanao, Henry, Angelo, sa lahat ng nanonood, nakikinig sa inyo all around the world, mga OFWs. Opo, medyo nakakabahala yung pagtaas all over the country and some parts of the world. Awan ng Diyos po, per 100,000 people, medyo isa kami sa pinakamababa, pero hindi talaga pwedeng kumpiyansa. Talagang yung wear your mask, your shield, wash your hands, social distance. Yung behavioral change talaga, Henry, kailangan natin gawin. Oo, kasi pag tumaas ang kaso na naman, kabuhayan, sikmura na naman ang ating mga kababayan ang magkakaroon tayo ng malaking problema. Pero speaking of which, Senator, kasi lahat ng bansa, bawat bansa, may kanya-kanyang pamamaraan para maayudahan ang ating mga kababayan. At ang isang pamamaraan dyan, yung tinatawag na stimulus package, Mapa Amerika, mga bansa dito sa Asia, mayroong mga ganyan pong proyektong ipinatutupad. Itong ating bansa, itong ating gobyerno, sa tingin ninyo, hindi naman ho ba nahuhuli sa pagtulong sa ating mga kababayan, sa pag-ayuda, lalo na doon sa tinatawag na pagbibigay ng stimulus package, Senator? Well, Henry, sa Book of James, sa Biblia, sabi, faith without action is dead. So wala naman tayong duda, may faith tayo sa ating gobyerno. It's the only one we have, diba? So we have faith in President Duterte's administration. The administration has faith in our people, so ang kailangan lang talaga is karagdagan na action. So given na po na medyo nahuli tayo sa bakuna, and without any finger pointing, maraming nagsasabi na mas mabilis makakabangon ng ekonomiya ng mga
neighbors natin. At kung titignan natin, despite na mas mabilis sila sa bakuna at despite na mas mabilis po silang mag-recover, ang kanilang ayuda ay mas malaki. Tayo po so far, $10 billion po ang naging stimulus package. Ang Vietnam, doble po, 20 billion. Ang Indonesia po, triple, 30 billion. Ang Malaysia po, $60 billion na. At kung makikita niyo po, talagang iniintindi nila yung gagastusin ng kanilang mamamayan. So katulad po sa Thailand, $153 ang binigay for 3 months o 75 pesos. First tranche pa lang yon. Sa second tranche po, ang binigay ay $154 for 6 months. At pagkatapos nun, sa third tranche po, $229. Similar po ang ginawa ng Singapore, no? 3 tranches din po, pero 1 give every tranche. Hindi ko nababanggitin ang US at Japan na napakalaki. But siguro, Henry at Angelo, ang pinaka-importante dito, malaman ng ating mga kababayan, one, sisipa ang ekonomiya kapag ka may pera ang tao. Kasi gagastusin din yan. Two, hindi to dole out. Ito'y pantawid dahil nga may pandemya. So whether pag-usapan mo, magsasaka, dance instructor, massage therapist, tricycle driver, 'di ba, mga performing artist, 'di ba? Na yung marami diyan halos wala nang kinikita at mag-iisang taon na. So kailangan talaga na may stimulus package tayo for small businesses and big and even cheaper loans for bigger businesses, but kailangan may pera sa bulsa ng tao. Yung itinutulak ninyo na 10,000 pesos na ayuda bill, ano ho, maaring matawag ito na isa ito doon sa stimulus package, ano ho. Kasi, well, I understand, mukhang nakag-ikot na kayo sa ilang mga bayan sa Cavite, namigay na kayo ng mga kaunting tulong kasama po ang inyong grupo, pero siyempre hindi naman ito sasapat dahil nga sa malaki ang nawala sa ating mga kababayan ngayong may panahon ng pandemya. Ulitin lang namin, anong nagtulak sa inyo din sa 10K ayuda bill na yan at kumusta ng estado po nito so far sa Kongreso natin? May aasahan na ba nating maibibigay ito sa ating mga kababayan? Well, gusto natin, Henry, ng biblical perspective sa ating approach, no? Mahalin ng Diyos, mahalin ng kapitbahay o ang tao. So, hindi ko namin hinintay kasi February 1 pa namin pinafile. Ngayon, may isang hearing, wala. Unlike nung sa Bayanihan 1, pinagpuyatan namin yan overnight para matapos. Bayanihan 2 took a little bit longer kasi we had to have a BICAM with the Senate. Pero napakaganda ng resulta at napakaraming pondo sa iba't ibang ahensya na napunta talaga sa kamay ng tao. So itong 10,000 po, naisip lang namin sa QC muna sa Quezon City. Nagpadala kami ng mga tao sa ilang barangay at nagtanong lang sa ibang mga opisyalis sa barangay sino nga pinakahirap dito. At grabe po yung mga storya at yung almost hopelessness pero talagang pananalig ng Pilipino sa Diyos, no? So ginawa namin, nag-ambagan kami ng mga kongresista dyan para magbigay, no? Sa 10. So nakita to ng mga kongresista ng Cavite at tumatawag nga katulad si Rani Abu sa Batangas, gusto din daw niyang gawin, nagbuo siyang maliit na grupo na mag-donate. So ginagawa po natin to para ipakita na ang bayanihan spirit ay buhay and kung kaya ito ng mga individual, lalong kaya to ng gobyerno. Nakakasiguro ako, Henry, na pag nakita ng Pangulo na kailangan to at may pera, kahit kalahati or in 2 tranches ay ibibigay din yan. But yun nga, hindi nag-hearing, kaya hindi natin malaman yung mangyayari sa proposal na yan. Pero nung kayo ang speaker, ipinasin ninyong mga batas kagaya ng Bayanihan 1 at 2 at ito yung naglalayong maagapan at mapagaan ang pasanin ng ating mga kababayan. Pero nung isang linggo, Mr. Speaker, sumipa sa 4.7% ang inflation rate sa bansa, ano ho, dahil sa pagtaas ng presyo ng, of course, ng baboy at iba pang pangunahing bilihin ng mga pagkain sa merkado, ano ho. Sa gitna nitong mga pagtaas na ito, itong mga presyong ito na halos hindi na maagapain ng ating mga kababayan, mabagal ba ang release ng budget na inilaan sa bayanihan to at para sa mga iba't ibang sektor? Paano ito? Paano natin susolusyonan ito? Ano po ang kailangang gawin dito unang-una ng ating pong Kongreso para makapaglaan nga po ng mga pondong ito para sa ating mga kababayan?
Well, medyo po hindi nagbabago yung yung sistema ng gobyerno kahit may pandemic. So, in relative terms, hindi mabagal kung walang pandemic. Pero ngayon may pandemic, yung kayang gawin ng 1 linggo o 1 buwan, inaabot pa rin ng 3 months, 6 months eh. I can give you a couple of examples diyan, no? Yung PPEs, ilan billion ang nilagay namin diyan kasi katulad ng barangay health workers, wala naman silang sweldo. Pero hanggang ngayon, pre-procure pa, hindi pa dinideliver sa kanila. Ganun din halimbawa sa DepEd, nilagay namin ng pambili ng gadget, ng mga tablets kasi maraming mahihirap na estudyante o yung mga LGU na hindi mayayaman na hindi nagkakaroon. So hanggang ngayon, wala pang delivery date for example, no? So talagang kailangan tutukan ang mga ahensya ng gobyerno pero kailangan talaga may komprehensibong plano. Walang kaiba niyan, Henry, di ba, nung umiikot tayo sa buong bansa, ikaw ay nagpo-cover para sa inyong stasyon, no, timpilan, at nakita niyo po ang mga nag-present kay President palaki. Parating sistema ang may problema di ba? Pag nabisita ng politiko, na-aksyonan. Pero pag hindi nabisita, or walang eleksyon, or whatever, walang sistema na tuloy na comprehensive sistema. So yung inflation alam naman na po natin possibility na bird flu, na magkaroon ng African swine flu. So I hope this pandemic will teach us a lot of lessons. Kumbaga dapat proactively palaging may nakaumang at may nakahanda ng plano. Gobyerno at ang dapat may contingency plan para sa lahat. Contingency at continuity. Tama, and contingency plan para sa lahat. Alright. Sige po, at kami mag-aabang at kasama ninyo kaming mananalangin na kahit manawari yung 10K ayuda bill. Medyo malaking tulong ho ito sa ating mga kababayan sa lalong madaling panahon, maipasa at mapakinabangan na. Paglalaban po natin yan at salamat sa inyong programa Timpilan sa pagpapantay sa gobyerno. God bless you po. Salamat, Mr. Senator, House Speaker Alan Peter Cayetano. Thank you. Magandang umaga po sa inyong lahat. Back to you, Angelo. Nagpapag-isa ng mga una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, interview yan to sa atong sining mother station ng DZRH kay former Speaker of the House kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano, no? Sige, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras. Sa iluhan ta naman ding mga balita, lokal mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center, si Aksyon Art Tayopon on standby. Ini may kang tanan sa improvement sang evacuation center sa Barangay Vista Alegre nga gin-convert bilang quarantine facility natapos na sang Department of Public Works and Highways turnover ceremony pati gayunon buwas nga adlaw. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Art Tayopon. Aksyon Art. Buwas na nga adlaw sa Rex turnover sang Department of Public Works and Highways o DPWH ang duwag ka mga proyekto nga ilagin patigayon diri sa Bacolod damo ini ang improvement sang evacuation center dira sa area sa Barangay Vista Alegre. Sa diin ining evacuation center in convert bilang isolation or quarantine facility nga sarang magamit sang syudad sa Bacolod. Suma total ang mga cubicle o kung mga kwarto sa sining improvement project naglapotanan sa 45 ka mga cubicle o kung hulot nga pwede butangan sa mga pasyente, especially kung imoon bilang isolation or quarantine facility. Kadungan man Direction Rex nga ika-turnover buwas nga daw amo ini ang ginatukod dira sa Barangay Alihis, dugang to sa 32 balag ka mga rooms naging natukod una sa DPWH. Ang ikaduha nga batch sa sining project natapos naman kagdungan ini buwas nga iga-turnover. Silang diri ni Congressman Greg Dasataya, ini nga pondo ang ginkuha ini sa bayanihan law kag mas mayo ini kay sa uli nga magamit sa syudad sa Bacolod in kaso man magnubo ang cases sa COVID-19 sa ibang nga purpose pwede nila ini nga magamit sa syudad. Ang parayag pa diri ni Congressman Greg Dasataya nga sa Rosea
may mga representante boss gikan mismo sa tatapan sang DPWH sa magkaribili sa Metro Bacolod para sa mo na aktibidad. Diyari siya sa ating interview. National government through DPWH nagbutang sang pundo. This was under the Bayanihan Law bala, naging pasar last year. Okay. Na ang evacuation center sa Barangay Vista Alegre i-transform or ibutangan mga kinanglano niya para ma-utilize siya as quarantine or isolation facility. No? So, humana ni siya, and this will be turned over to the Bacolod City LGU by tomorrow. No? So, good for 45 cubicles ang paobra sang national government through DPWH Regional Office sa evacuation center. So, pwede kompleto na siya. Sa parayag ni Congressman Greg Gasataya, sugon sa Mahonaton, 45 plus 32, so may ara sang almost 77, no? Karamoon sang panibago karon nga gamiton bilang facility sang Bacolod City. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action na action at tayo hukulo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kinakson Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:18 ng aton oras. Sa iluhanta si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan no, Banwas ang Calatrava nagpanguna na sa may pinakamadamo nga COVID-19 active cases sa bugos nga probinsya. Ay nanong natabo sa Banwas ang Calatrava man. Kag mga matagas nga opisyal sang probinsya mag-abot sa o kung magasaksi sa ceremonial vaccination sa Silay Hospital karon sa hapon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mayara sang liwat nga pagkapanugyan ang lokal nga gobyerno sa nga banwa sang Calatrava sa ilang sa mga residente na mag-ulularto kag i-stricto liwat ang pag-implementar sang sining minimum health protocols against sa COVID-19 matapos nga may pilaman ka adlaw nga naka-record ini sang dugang o madamo-damo nga mga active cases sa sulod sang pila ka adlaw. Ang datos sang Provincial Incident Management Team nagapakita nga as of March 9 sa 2021 ang Calatrava for the first time nagpanguna sa may pinakadamo subong active cases kaya nalampuwasan na niya ang sa tupilaban ka adlaw nga number 1 nga surad sang Silay. Ang Calatrava mayara sang 19 na ka mga active cases. Amo ning latest subong 19? Action Rex as of March 9, kagin-check na record ni sa sang Provincial Incident Management Team. Pero sa gin-check ang latest man sa Calatrava, same man Action Rex ang ilang sa ring record, 19 man. As of today, ang ilang sa ring COVID active cases, 144 na Action Rex ang ilang sa ring mga kaso mo dito sa Calatrava. Ba nagalalayo na, tiyan mo ning bilin na disiruave ka mga active cases. Ang nagpadugang diri LSI langid, no? Locally stranded individuals nga taga Calatrava halin sa Cebu o kundi sa Cebu halin sa Manila. Tapos mayara sila Action Rex ang nag-positive nga isa nga close contact, no? Sang nag-positive nga LSI kag subong amo ning ika 100 ang latest nga 144 nga pasyente amo ng LSI, no? Ang una to close contact to tinagapayo-ayo pa. Ining LSI ning latest karang positive 29 years old taga Barangay Cruz, no, sa Panuama sa Calatrava, waay sang simptomas nga gidapat sa Action Rex. Ang sila isa na salindaran number 218 ang San Carlos sa single digit na lang kay
siyam na lang ila sa ring active cases. Parehos pa rin sa sunod sa Escalante, may siyam man Do aksyon na nagligad Rex. nga adlaw ganito nag-why na record to sa San Carlos. San Carlos, way pa makaagi, way pa na makaagi zero. Away pa kagi zero to. Pinakanubo nila Action Rex 5, no? 5 active cases. Pag 5 bumalik naman taas, 6, 7, 8, subong lag 9 naman ang ila sa ring active cases. Ang domestic cases ang mga ginang panguna ay dari sa Negros Occidental kay 4,920 amo. Kaya ang kasunod rin sa LSI. Ang LSI is 1,278. No? Amo nang kanamo sa mga nagpositive nga mga Negrense LSI. Samtang preparado sa ang provincial government bagi sa kay Governor Bong Lacson sa pagsaksi, pag-witness sa sining unang ceremonial no vaccination. Pagkaturok na sa bakuna gamit ang nag-abot o kung nag-inbaton kahapon na Sinovac vaccine na sa tungsod China. Share ini sa Negros Occidental halin sa gobyerno nasyonal. Pila ganitong mga magpaturok to sa Silay Hospital, pilas lakbilog? To si selection Rex, kin-check na to nila siling designation, dikit mag-election Rex, ang siling doktor kin sila tanan ha? Di ba siling medical doctor sila tanan? Sari-sari, basta mga may trabaho sa hospital. Halin sa apat ka mga hospital. No, halin na sila sa apat ka mga hospital. Halin sila sa apat, hindi isa lang ang tuslokan eh? Hindi yan siling sa Silay Hospital lang tara naghalin. May ara nga ang isa halin sa Valladolid District Hospital. May ara nga duha sa Lorenzo Saico sa Kapangalan Hospital. May duha mamalakod ko ba sa bahin sa Cadiz District Hospital. Dares Action Rex damo-damo halin sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital. Taralupang doon ay kay basi mayara sang panibag-o nga palayag pala karon ang isa sa mga witness dire, mga witness sa ceremonial vaccination kay ang coronavirus testing czar, no? Nga si Secretary Vince Dizon magasaksi sa karon. Kung mo halin sa Iloilo, matabok pa di siya. Optalay sila karon ni former Congressman Albi Benitez. Okay, sa Iloilo actually subong adlaw to daw kay inab lang iyaman tong scheduled sa Iloilo mo. Di laban-laban optalay sila to ni former Congressman Albi Benitez sa Iloilo. Alas 2 ang schedule mo sa ceremonial vaccination sa Silay Hospital Action Rex. Mayara karon sang higayon si Secretary Dizon na magpalayag sang iya sa ring bahin. Closing remarks si former Congressman Albi Benitez. Ako kapate ko optaray sila guro supod dito sa Iloilo. Dugay-dugay magatapok sila diri sa Negros Occidental. Ano oras ganito sa Silay to? Pero ining pilang batunon sang Silay ni? Napang divide na ni tananing mga vaccines ka nagalabutan eh? Do sila nga dalon to eh. Do silang dalon. Silang kay subong ang ining bakuna ni ara sa cold room sa nga provincial health office. Kumo kay do sila ang turukan, do silang ang dalon to. Wala na siling kung pilang allotted nga doses sa sila sa Teresita lang doon, hindi pagdalo na. Sa kwan pa na dalon to sa Sabado pa? Sa Sabado pa. Sila nga ni taran-taran magluwas sa kay dosi ang turukan sa ceremonial vaccination. Dosi lang anay dalon dito sa Silay Hospital. Pero mayara na skid action mark kung pila ang sa Silay, pilang Cadiz, kagiban pa nga mga district hospitals? Oo, mayara na sang mayara na action rex ang kadamuon. Kay bagi-bagion ni action rex 1,600. Ang ginbaton kahapon sa provincial government. Tunga lang Action Rex, amo nang iturok nila sa first dose. Correct, bali 800. Ang 800 na, i-divide tunga-tungaon Action Rex sa mga nakalista na nga mga medical frontliners halin sa taran-taran nga mga district hospitals nga Negros Occidental. Ang hindi malabutan,
Daso naman nga Daso pas, ni. daso nga pas sa mga bakuna tila balaban basi kon AstraZeneca na bakuna nga iturok sila. Oh, okay, nag-order man tong probinsya mo. May ginbakal to ang probinsya, di first pass ng Sinovac, donasyon yali sa China, ang 800 kinanglan italana na Action Rex, kay amo man na ang iturok sa sininturukan sa Sabado, amo man ang iturok sila ibelag ikaduwa nga dose. Diban po Action Rex nga gamito na tanan ang 1,600, di kon mawatan sila bala sa second dose, kaway sila sang Gani, way kwaan bla. o di way isang miura. Tipo, after pila para kabulan, 3 ka bulan pa na? Maulas mga 3 bulan na sa solo sobra 2 bulan pa na ulaton antes iturok ang ikaduwa nga More or less, mga June pa na, katapusan sang June? at subong April, May. Yes, dira sa matupa pa sa Sorek sa June. Di talana na ang 800 amo na iturok nila sa ila sa bulan sang Hunyo Action Rex. So dugay alas 2 hospital ang ceremonial vaccination. Ang kaksunyo gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:28 ng aton oras, daligid lang mga kaaksyon, isa lang ni palusuton tanianay ho, standby, daligid lang, balik kita dugay-dugay. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras, 12:29 na mga kaaksyon. Sige, samtang rega ropa liwaliwa kamo sa sining udto, ang iban sining nakatapos na paniaga, nagapahunay-hunay. No? Kay by 1 o'clock, balik naman sa trabaho ini mga kaaksyon. May tisi anay, kulang palang imo sining alawas ang vitamin C. Hinanglanta mag-may tisi. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Ayos, sige, kwanta diyan na yun, manambyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay maldita ko kuno, may lang pagpamati, great lang, mga buddies ko, si Toto Ricky Makiling, Sarge Manto, Kagnong Linoy, may lang pagpamati, no? Kay H. Diaz, may lang pagpamati sa kay mama niya Cecilia Diaz, kag papa ko Boboy Hison, sang Sitio Dapdap, Barangay Lantad, Silay, City, halin sa kay Ace Diaz ang pagpanamyaw. Kay Marvin Latsika Hurada, may lang pagpamati, tanaw sila live dira ni kay Bay kag kay Nong Alwin from Lomboy, Caliban, Morsia. Ayos. Inday Blasa, may lang pagpamati Inday Blasa kay Martin Naliling and GM Kasipong, may lang monitor. I would like to ask if pwede po ba mag-travel to Bacolod then via car to Bayawan? Oriental side, okay naman Why naman problema siguro, sir, no? Ibalon lang sang mga dokumento mo da. Para nga sigurado, black, hindi tapiho tong sa Oriental, pero diri sa Occidental, daway naman kuwan lang, gamay lang kooperasyon kung may mga mag-check Mayong udto, alin sa kay Cory Bidaha from Kuwait, Kativer. May lang pagpamati kay Auditor ta de la Piña Barbecue. Daway ko na idea mga stars 500 na. Kung ano ng stars 500, Auditor ta. Janine Arabilo, may lang pagpamati alin sa Bago City. Tamyaw lang pamilya Hirota. Salamat gid Janine Arabilo. Kay Alex Montesa, linya political butterfly pasok. Ay, pwede Idilaos, may lang pagpamati, monitor sa Cane Town, Victorias. Okay. Daligid lang sa kay Eric Rojo Asiado, dala sa Cavite, monitor, tamyaw lang sa Purok, Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsia. Salamat, gid. Kay Eric Rojo Asiado. Kay Tomas Brunyola, kay Kagawad Imbong Jocampo, monitor man, no? Robert Roma, may lang pagpamati, Bert, no? Si Alex Montisa, tigi mo, kamusta na ang reading glass mo? Hambal ko sa imo kadto ka sa optical kay Opdan taka kay doktora. Huya ka pa sa iya, wala pa na bana. Sige. Buyong gini si Alex Montesa. Guillermo Clarito, kay may lang pagpamati Ay, pwerte si Guillermo Clarito ba? Felinora Oliveros, may lang pagpamati sa Barangay Robles, La Castellana.
Kay Jomi Hinet Bailado, may lang nga pagpamati Jomi Hinet Bailado, no? Okay, sa kay Eliezer Likayan, may lang nga pagpamati Francisco Guangco, kag kay Jesse Di Vinagracia, kag Arnel Halico, may lang nga pag-monitor. Okay. Ano na siya? Dali lang ha. Kay Guillermo Clarito, no? Valencia Kinet, may lang nga pagpamati Jocelyn Libon Dispoho, present man siya, and Vivian Pondales Gumban, may lang nga pagpamati kay Lilian Barbasa, no? May lang nga pagpamati Lilian, and Antonio Talaban Oriol dara sa Bacoor, Cavite, may lang nga pag-monitor. Jobal Trinidad gapamati, Rising City of the South. Okay, sige. Thank you, good Jobal Trinidad, no? And kadamo sang mensahe ni Alex Montesa kag ni Guillermo ba? Ayos. And tamyaw lang ni Guillermo pamilya dira sa Barangay Buenavista sa Gibong, Pontevedra. Sa programa gid naton gogyon sila pamilya Saludares, Gabitoya, Prado, Trinidad, Catigis, Sumalde, Palexti ni siya, correct ne? Palexti, Mugaroho, kag Clarito, and Paroko, no? Nagaupod gid sila sa imo. Salamat gid Sir Guillermo Clarito, no? Mark Lesboy Dolisa, may lang nga pagpamati Mark, dira sa Barangay Manghanoy, no? Bibian Pondales Gomban, Transistor Radio ang ginapamatian. Virgo September, may lang nga pagpamati. Salamat gid madam, no? Rima Robles, Inting Biboso, monitor sa Celine Home. Salamat gid Inting Biboso, no? Okay. Dre naman sa dalo mo, kay naubos na tong sa babaw mo. And Merly Dolido Magallanes, present na siya, no? Merly Dolido Magallanes. Kay Niel Brian Balawes, condolence lang sa pamilya Tamunan dira sa Barangay in Claro, Binalbagan. Leonardo Gaitan, salamat gid sir, no? Leonardo Gaitan, monitor. Belinda Alcantara, may lang nga pagpamati sa duwaya ka bata dira kay Christian kag Cutie, kag ginablos ko nga si Catherine kag Mark, madamo gid nga salamat. Ayos, salamat gid Belinda Alcantara and GR Sobo, may lang nga pagpamati dira sa Montalban, halong lang dira. GR Sobo. Thank you gid Parikoy, no? Ayos. Sige. Sa iban pa naton kay Yorb Quiniol, may lang nga pag-monitor dira sa KSA, Kingdom of Saudi Arabia, tamyaw lang Dalosinyo, kag Tisara family, dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi, Magalona. Ayos. Sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, dalig lang standby mga kaaksyon. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na na'y Samsang anong kalintangan Responsable at pagbalita Pagdali na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo
Masing banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbubuhay Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:48 na nga aton oras 12:48 na mga kaaksyon. Sige kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden dira sa Dakbanwasang Silayho may accidental firing kag may isa man ka drug raid or isa ka by bust operation nga ginpatigayon no? Kag ining kapulisan sa probinsya mangsaway na sa mga tawo nga nagahimo sang displaced public affection no? Ining maning way man yan na dumduman ang kapulisan niyang dumilian man niyang pag-agbayanay, inuyatay, paghalukay sang mag-asawa. Ay, pwerte. Hindi na kuno pwede na. Maning way nagid ka muna pinsaran nga. Ay, hoogid. Kag pagpatay sa truck driver sa Sagay, wala pa sang suspect. Yari ang counter sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon, Bri. Aksyon, Rex, nautod. Daligid lang, no? Standby anay mga kaaksyon. Kay tirahon tang balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Provincial Capital. Life Extension Vitamin D3 anay para sa suplemento sa ikayong lawas naton kag nagabuli balikan ta si Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Aksyon na Rex, pangsaway naman ang kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental. Sining kung may makitaan sila nga nagakupanay, naguyatay ang duha ka tao abi or pangamusta, nagahalok or ano pa dira nga sistema nga wala nag-obserbar sang physical distancing. Ini matapos nga magpagwa man sa statement diri ang PNP National Headquarters nga dapat ini ang hindi paghimuon sa pampubliko nga lugar. And diri sa Negros Occidental, hindi man sila magpanakop Aksyon Rex kay tiway pagin man sang konkreto ini nga
nakabaton sila sa executive order. Pero magsaway-saway lang sila. Mangsaway lang sila Action Rex. ang balon abing bawal na, pag sigihon, and kuhaan sa ngalan kay makabig sila nga kuha na mo first offense na nila Action Rex. Ngalan na siya nalon sa police station, and if in case man nga badaktan liwat, may ara sang kuha na penalidad sa palaabuton. Pero sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Benasco, ang NOCO Deputy Spokesperson, ang LGU makahimo sang ginatawag ordinansa sa ilang sila sa lokal nila, nakadepende kung ano ang state dira nga penalidad para sa ila Action Rex. Pero sunod sa police, pagkamayuhon nila nga magway kag magpangsaway din lamang kaysa nagligan to ini mga face mask and face shield nga ginhugot din dire sa probinsya. Ang NOCPO Action Rex right sila nagapanakop as in kundi ginapangsaway, in fact napanghatag pa sila face mask and face shield yan sa makita nila nga wala sang may ginagamit nga kaangay sini. Ang National Headquarters nagpagwa sini kag sunod pa sila sining palayag kung magpamilya at bawal yapon bisan mag-asawa. Gintawagan ito sing isa ka konsehal sa Iloilo ang ining ining displaced public affection nga isa ka tinunto nga pamaagi ni. Ang sa Police National, kung mag-kisgid man ka mo sa asawa mo, dito lang sa inyo balay. Tagoon lang. Tago lang So pinakarason si Raycon nga giliwat kini or hugton kaya pinagtaas ang numero sa COVID-19 cases sa sila nga mga inadlaw. Pero kung isipon mo dito balantriya sa national man sa Luzon area, diri sa Tonti 3 days naman na makulod ganing ito amo gid man ang ginhalinan nga sahi sang pamaagi nga nagtaas ang COVID-19 dito sa Manila, ha? Wala sila ebidensya Action Rex kay gani man. Basta kung gahobingan kamudat na mo tao hindi lang anay. Hindi pwede. Hindi pwede. Kamusta anay dudugay na di manig na bawal. Why gid man kamusta subong daw inang kamumuo lang bla madapatay ano na magtawag sina. Amo na dapat ding inyo sining sign of respect abi. Oo. Bisan mag-amen ka pa ang hindi gid pwede na. Hindi pwede kasi uyatan mong kamot mo. Nagibutang sa antang mo bawal gihapon Action Rex. Ang confirmation ni Donasco Aria. Sorry guys, yung natin sa buwaka ng action ng show po natin na nagbabawal sir or nagre-refrain sa ating mga tao po dito sa Negros na nagbabawal sa WW at saka public rescue of affection sir. So nababala din po yun sa mga police po natin sir, sa mga municipal and city station sir, and that i-implement po natin, sir, no? So, yun nga po, sir, since meron ng order, nangyayaan namin ang mga citizen natin na community silo na sumunod. Kasi, sir, as of now, sir, wala pa po tayong corresponding fine. Pero, meron ang sunod sa munang porosyon, wala sang corresponding fine kuno si Yaway penalty initroti mangsaway. Panumdom lang Panumdom sa mga kautulan dito. So, ang masiplatan ng nila Yaway na kung mataymingan, ti panumdumon, pero kung hindi mataymingan, ti pasensyanay lang Man, sa posting na sa social media, may nag-comment sa paano na lang kung bata mong upod mo lang. Isa pa na. Hindi man sila, nalipat sila guro, ang bata hindi pa pwede kagwa subok. Dapat daw 15 years old pa and above to 60 abi. Nalipat lang gurong comment na Action Rex, no? Sa syudad, pagkaroon sa ni karon truck sa gaito, ay way patusos, pekangin patay kabi nga truck driver. Pero sa sila nga nagluntad niyo sang Martes sa gabi, isa ka patrolman, meaning PO1 Action Rex. Ang utog sini amo ang isa ka korporal nga nagapatigayon sa surveillance monitoring dira sa may Purok Loni, Barangay Mambulak, siyudad sang Silay, na mga gulugap in Action Rexo nahulog ang yan sining armas luthang
ang iya nga service firearm nga ini kag pagtupa sa semento ang buli dito ng armas mismo Action Rex. Sumigabong ini pag sigabong di buenas pag ini siya kay wag gid yan nag-igo sintro sa iyang siningalawas kundi sa hawak gid lamang Action Rex o sa paarador. So giningagaw ini siya dala sa hospital pero nakagwa man ang gilayon kay hindi gid malupa ang iyang sininga igo and subong nagpahuway-huway lang siya anay Action Rex. Palayag diri ni Police Major Rolly Apondevilla nga liitimo ang nasambit yang operation sang duha o galing kita mo to natabo nahulog ang armas sang isa kag kung isipon gid wala sang salapton gini administratibo habi ang nasambit yang police kay hindi man tuhungod aksidente pero inisubong nga nagdisigahan man sang internal affairs sang PNP Action Rex. Gayon nagtanog yan si Apondevilla sa mga kapulisan ni man nga tikon magpatigayon sang kuan sang surveillance abia sa ano nga oras ano ginahimo nila siguraduhon gid ang ilang sining armas lupang sigurado nga hindi magkalahulog kag safety man sa tanan nga mga ati on Action Rex. Aray si Apondevilla pa report gid lang Action Rex sa potong malipot nga interview naton so malipot lang sa mawag interview naton kay Apondevilla angot sini napamatay sa may karon sa gabi kasi man nga aga so sila man may gindakop duha ka street level target may bus operation ini Action Rex. Ang duga detalyes niya karon sa hapon sa gabi aton sini nga pagpangalagan balita sa doktor Action Brian Morning report po na sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pagpamati kay Parikoy John G. Liba dira sa Kanduni, dra ka sir, Parikoy. May lang pagpamati paring John G. Liba kag sa mga katapo sang kapulisan, no? Kagay paring Alan Navales, may lang pag-monitor paring Alan Navales. Hindi man na sigurong solusyon sa pagsaka sang kaso kundi ang distancing dapat tanawon bala sa jeep kag tricycle Action Rex. Munagani upod sa panimalay isag bayanay barkadahay amo pa na dapat dakpon. Ayos salamat gid Parikoy, no? Amo gid Parikoy, amo gid na, no? Sige, sakay Alex Montesa. Silingya hindi lang da to gimo pati ang pari nga nagkasal sa ila ukon sa korte dalasa pati si attorney. Ano ni siya siling ni Guillermo Claritong tanan na lang nadumduman ang display of affection ginhilabtan pa ano naman na basi pati ang kalaslo na sa simbahan you may kiss the bride madalasa mandira. Ayo, damo lang sa dumdumano. Malang pagpamati sa kay Merly Gonzaga kag kay Tata Eres Carmona lingi Action Rex tapos na guro ang war against drugs ti war against love naman highest life. Siling ni Tata Carmona gani daw wala gid sang napinsarana daw kadamo lang ay ho. Jody Florentino may lang pagpamati kay Presila Maasin Oropil may lang pag-monitor. Thank you gid, salamat gid, no?
Kay Jonel Halurena, may lang pagpamati, listening live from Isabela, no? Kay Jonel Halurena. Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay kantuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa Tactical Motorcycle Riding Unit o kung TRMU, TMRU, balik na para sa crime prevention. Mayo man niya. Bulig sa mga stakeholders para sa dugang gas fuel sa TMRU. Ginpasalamatan ni BCPO Director Colonel Placido Hintolio. Colonel Placido, Manuel Placido, no? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex, good afternoon. Oh yes, good afternoon. Dirita sa yung signal mo. Mahapos NCDO, no? Pag mahapos Hibaloon. Kag mahapos Kabihon. Oo, ang EHC. Ate, okay na? Ayo di purma. Okay na, aran na kay... Amo na. CSM na lang dang masinyas nga okay na. Okay. Kag Sinday Marnie. Okay. Okay na mo. Okay. Ayo di purma. Mahapos nga dumdumo, no? Hindi na yung mga agbayan na, yung mga halukan na. Why na na ya? Subong, ang importante da ang EGC. EGC. EGC? Oo. Ano na? Evergreen Ayo di purma. Ano ikaw lang? Ay, Berteo. Tanan-tanan na madumduman sa gobyerno ta. Oo. Pati polis daw nag-nahimo pa Gani sa nahimo pa sa lugoon ng pulis. Oo, nahimo pa yung polis sa Nga kadamo balantayan sang pulis nga gasalalamo na ang pulis pagid pabantayon sa nagaholding hands. Lakat ka mo doon si tarang sa polis. Oy, sir, kuha kabot mo sa babae, sir, kay dili man na, sir. Bawal man na, sir. Pagkagaga sa punta man ito, may kinang pulis galokan na. Oh, sir, hindi ka mo magalokan na ito, kay bawal man na, sir. Ay, yati, kapag buhay dito tanan, bawal na lang. Gani. Daway na ginaya sa hindi bawal, aksuret. Ay, okay. Budlay na. Oh. So, nahimo pa nga sinuguon na aton pulis. Gani, kadamo sa nga tupagon sa mga kapulisan, tamo pa ring bantayan. Hindi na natin siya sa social distancing, tani. Oo, sa social distancing lang dapat. Wearing face mask, okay na na. Oo. Mga holding hands sa mga kasawa, kag magnunubya, magharukanay. Ibang gani, wala na sang face shield mo. Akuan na lang, face mask na lang. Di ba sa Carlos, why na to? Oo, why na to ya? Oo. Papahin na doon yung kalukanay, ka nag-holding hands, ha? Gani man. May relasyon man na sila ya. Oo. Pinigit ko ang tigulang, karon magtapos dala. Di ba pagpawiyatan? Pabayaan mo lang ng tigulang na dukoy-dukoy? Sa dalanda? Oo. Sige nga, Chay, ikaw lang tutapok. Bawal nga lang yan. Ayun, purma. Ang tanan-tanan na lang, no, madumduman sa gobyerno. Damo lang madumduman ang pulisya para lang na sa pagbantay sa aton palibot, Hindi na sa magbantay pa sa mga kwan, kay sila pa ning sino ning Mayor Cotter siniya. Pati uldingan, kaga lips to lips, intrahan pa na, ano na yung sitwasyon man. Papahiyan, tas lang, painit-init mga sila na. Gani. Sa holding hands lang kung magka-holding hands, ano panabla para sa mga magnobya kag magnobyo, no? Gani, Di ba? Kaya tanong-tanong bantayan pa, isos. Hindi na kita sa evergreen, anyway, di bantayan na mo. Ayo di purma. Sigurado. Sigurado, kato pa. Dugay lang gali. Ara na, good. Ara na. Sige, diretawa. Sige. Pumunta kay, actually, mo sa ginbulo sa Masco Action Rex. Kundi, ang Masco is Motorized Anti-Street Crimes Operative. Subong Tactical Motorcycle Riding Unit, Subong tawag siya na Tactical Motorcycle Riding Unit. Abi ko riding in tandem. Ayo di purma. Hold up, pero na kamalupot tayo. Tactical Motorcycle Riding Unit. TMRU. So, mo naging bulos bali sa Masco Action Rex. Kaya kung di mo madunduman, nag-mention to sa interview sa Action Radio si MBCCI President Frank Carbon ng mabulig sila ng mga stakeholders amot-amot sa gasolina para sa sining papatukod karon sa mag-ong unit nga mo ni ang Tactical Motorcycle Riding Unit
Ngamoy ni ang magalibot sa bilog nga Metro Bacolod sakay sa motorcycle Action Rex kag amo ni sila bali ang survey nga magakampanya sa ginatawag nga crime incident kakatabo diri sa syudad sa Bacolod, specialmente sa pag-prevent sang kriminalidad nga nagakatabo diri Action Rex. Nausunod sa kay Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido, pasalamatan gid sang dako si MBCCI President Frank Carbon nga naghimo gid sang inisyatibo nga lamang makabulig sa ato sa kapusan paano paghatag sang libre nga gasolina para sa motorsiklo kay sa Totono sa medyo problema gid man ang aton nga pulok ang mga police station mo diri sa syudad sa Bacolod tungod sang kakulangon sang ila sini nga gatong sa ila sini Patrolcars Action Rex. Nausunod sa kay Colonel Placido nga posible dugang-dugangan ni guro ang ginatawag nga TMRO kaysa subong do nakita niya daw pulo na lang kabilog ni sila nabiling kasi nagbigay sa una to mga 20 ni sila kaya paano ni Colonel Placido nga magdugang sang dugang nga mga personnel para nga makadugang sa pulo ka mga tactical motorcycle riding unit diri sa masyudad sang Bacolod. Pamatianta ang palayag sang City Director sang Bacolod, PNP. Yung sinabi ho ni Sir Frank Carbon, na-commit ho nila ho yun, gagawin daw ho nila. Malaking bago yun sa amin. Sila ho yung voluntaryong sumusuporta. So malaking bago yun, papasalamat na ho ako doon. Pero yun naman ho doon sa activation ng MASCO, actually yung MASCO naman nandyan po lang, hindi po siya naging ganun ka-active. Pero yung bilang ng dating motorsiklo ng mga naunang panahon, syempre nabawasan na po yun. Let's say nung nakaraan 20, siguro halos kalahati na lang. Pero yung pong team leader nila, yung bag nag-schooling, tama-tama po nag-report na kahapon lang. So, pwede namin siyang i-pull na kasi nandiyan team leader eh. Mas maganda kasi may official na team leader. So can we say makastart na ngayon na Colonel? Oo. Sinabihan ko na yung nag-report na team leader na buuin uli yung ilan na natitira motorsiklo dyan at ipapamit ko lang kay Sir Carbon para rin makita lang yung team leader at ito yung motorsiklo na available sa ngayon. And hopefully matagdagan yan at kailangan din talaga para sa crime prevention. Ano ba itong sequence system, Colonel? Ano ba ito? Per station or centralized ito sila? Ganito, dito ho yan sa amin, managed ng headquarters. Okay. Pero siguro since na kinulang na yung bilang ng motorsiklo, magtatap na lang kami siguro per station para maging madami pa rin. Kukuha ko siguro kami ng isa o dalawa per station para lang additional, not exactly additional. Kaliba station 1, meron siyang isang makukuha kami at meron kaming 10 ngayon dito sa headquarters. So that makes 20. Kung meron kasi tayong 10 police station eh. So that makes 20. Marami na rin. Yun yung magiging setup namin para lahat involved. Anyway, ang trabaho ng MASCO naman buong Bacolod eh. Not one specific station. Action Rex Police Colonel Manuel Placido, ang BCPO City Director sang Bacolod City Police Office. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanol report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Vanessa Mayo pamati sa Rochester, Minnesota, no? Kagatamyaw lang kay Noel Amar sa Canada. Ayos, dagang salamat gid. Sa pamilya Ramirez kali sa Barangay Granada Kagalangila, no? Nagapamati lang sa sining mga inoras. Pamilya Ramirez, salin sa kay Alex Monteza. Siling ni Marilyn Abarte, siling niya, yes, Action Rex, expression of love, ang pag-uyatay kag isa ka pamagi sa pagamlig sa isa ka tao, pagabot sang pag-care. Ambot sa ila subong iban wala ga face mask, amo na dakpunta ni. Gani man. Siling ni Cherek gasigabong ding aksyon na gasigabong di ang ni aksyon Eric ni sa Cavite, the best did kamo nga duha. Salamat gid Cherek, salamat gid, no? Siling ni Sir Alex Montesalin sa Baston pagadto sa display of affection base sa dason wala na koneksyon ang ilang nga paginupdanay sa Rex, gani man. Jerry Enriquez, ginahimo nila tarso ang pulis. Siling ni Jerry Enriquez. Salamat gid Jer. And Rodora Syoko, may lang pagpamati Rodora. And Apo Lang sa Barangay Handumanan. Salamat gid Apo Lang, no? Ayos. Sige. Kay Eric Herrera, no? Eric Herrera, may lang pagpamati Eric.
And Rosalina Batulak Francisco, ga-monitor sa La Casiliana. Rosalina Batulak Francisco, salamat gid ihan. Ha? Ayos, sa mga kaakson ta, yari ng pinakabag-oho kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Kantuan tanay balita ni Akson Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan no, subo-subo man sa patay sa kritikal ang kondisyon matapos nga magbungguanay ang duha ka mga motorsiklo. Yari ang kaunda sang report ni Akson Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Akson Roger. Action Rex, isa ang patay kag isa karon critical condition nga sa bahin sang ospital sa Barba sa Wala Plama tapos nagluntan ang pagbungguanay sa duha tanan ka mga single nga motorsiklo alas 8:20 takna kagab-igid lamang Marso 10 sa National Highway diri sa May Gustilo Boulevard sakop sa Barangay San Juan, Ciudad sa Cadiz bali sa entrance kini mismo magpasulod sa Ciudad sa Cadiz sa tabo ang amo nga aksidente. Dali nag-involvar kini sa gisa ka Honda Click nga single motorcycle nga ginamaniho ni Rafi Lugatiman in Camina, 31 anyo sa edad. Ini siya soltero kag residente sa Purok Nara 5 sa Barangay Tinampaan, Ciudad sa Cadiz. Ang report nga ang isa ka motorsiklo nga involved, isa ka Rosy single motorcycle nga ginamaniho naman ni Jaime Arbolida III in Nocua. O kung nakuha, 25 anyo sa edad kag residente ini sa Villa Beach, Barangay Sontri, Ciudad Mansang, Cadiz. Ang pag-imbestigar sa mga katapos ng kapulisan, labi nagid nanday polis, ang Senior Master Sergeant Giral Baculado, ang traffic investigator, kagamuman ng traffic PNCO, nagapagwa na kutani sa Ciudad sa Cadiz ang Honda Click na ginawaniho ni Rafi Lugatiman. Samtang nagapasulod naman sa Ciudad sa Cadiz ang ginamaniho nga Rosy motorcycle ni Jaime Arbolida III. Sa nga ini si Rafi Lugatiman nag-agaw sang lugar sa iya matatig na pagpadalagan sa linya nga ginausoy iya ni Jaime Arbolida nga ara sinsakto nga lugar sa pagpasulod sa city proper. Resulta kini nagkalpukanay ang duha ka mga single motorcycle at resulta sila kini nga pagkatumba responder man gilay na mga katapos ang rescue team nagindala sila sa Bayan sa Cadiz City Emergency Clinic apang ini si Rafi Lugatiman ang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician sa nanibitan nga bulungan. Samtang hindi naman karon si Jaime Arbolida ang transfer sa bayan sang Dr. Ramon Gustilo Hospital sa may Banwa sa Marapla kag panayon nga ginabulong. Ang kaso sa karon yara sa Traffic Investigation Section sa kapulisan sa Ciudad sa Cadiz. Duha ka mga motorsiklo nga ginasakyan ang lunsay nakangkon sang wala ma-estimate na damage sa karon. Yara man sa kustodiya sang traffic section sa Cadiz City PNP. Report gikan sa Ciudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Dari sa aksyon Roger Butim nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Balita, banak, bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa aksyon BBB may lang pagpamati sa pamilya Abaw dira sa La Castillana. Pamati gid especially kay Zinaida Abaw sa La Castillana, no? Sige. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dinigilamang madugay. Upod kay Aksyonan Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.